Hey, Mseleku uzivulele i-can of worms ngothetha ngento yoba umpumelelo angakhe alinge achate nomuntu onomntwana because uzombonisa iflames. Awugqiba utata Mseleku awonishe umpumelelo ba umuntu onomntana uhlala ene-bond engapheliyo notata omntana and ke ukuyena akazukwazi uyimanage. Utsho kuba yena exa kokumanager ibond kaMangwabe notata omntana wakhe. Molweni ngelamkela kuMamgobhozi TV. Kule video sizothetha ngoMseleku, sizothetha ngoMangwabe, sizothetha ngompumelelo unyana kaMseleku noma yena, sizothetha ngonyana kaMangwabe. uMangwabe ke kwakho kwavela into yobana ngaba unaye umntwana kwakudala ngoko. Kukhona ngoDecember last year apho uMangwabe wayepostile on Instagram esithi happy birthday kunyana wakhe, wafaka ipicture yakhe uyafana noMangwabe. uMangwabe not even once kwezi seasons oyi-7 ethetha ngento yoba ngaba unomntwana. Sethuka ke ngokuba umusa nje bethetha lento kumpumelelo esithi ba abe careful ngomuntu onomntana because umuntu onomntana uzaba ngoyena yena ngathi unikeza ingxaki. Women with children bayathanda ukuba selfish, bayasifunza ingane. Sebebeka umgomo. Bona bathi benezingane babe bethi kuwena mungathanda ingane yami singamane siye. Ayibo eyakho ingane, mina ngithanda wena. You see lento okuthanda umuntu uyobona kudala ukuthi yini engaqhubekanga nobaba kaBhona. Uyoba nenkani adlule laba, uyoshaya umthetho adlule laba. Athi nompumelelo ba uyavakala Mseleku lento ayicebisayo kwaye uvakala noba uthetha from experience where because siyayazi yawa iring yam yawa iring yam kuthi soze ngithathe sathethe indaba zabantu zemitshato yabantu. Wathi uthetha from experience. Sayazi ba uMasawule wasweleka wafumana i-accident, umusa wayetshate naye enomntana, and then kube uMangwabe ngilosimazi uba uneshori. Zonke zazinto ebemonisha ngazo man umpumelelo utata Mseleku ibingathi sibhekise kuMangwabe uba uzawuganela esithenjini kodwa bengoyena enengxaki nes'thembu. Nangu noMangwabe engafuni umusa bathathe unkosikazi we-5, and then ke we find out ukuthi indeed unaye umntana. Mhlambi ke Mangwabe bezama umprotector umntana wakhe kuyo yonke izinto zika-social media because sijonge ngoku naku sibhizi sithetha ngaye umntana wakhe, mhlawumbi akafuni loo nto leyo. Ndifuna ukubona Mangwabe abantu uzaba njani xa sele eyibukele ivalento i-reaction yakhe. But anyways, enkosi kakhulu ngokuthi nibukele le video. Mamgo uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.